Awe nos ta na e di dos actividad di Baki den Bario, den e bario di Santa Cruz. Ta yena mi cu sumamente alegria pa mira con e comunidad y e habitantenan di Santa Cruz a responde na e yamada. Cu e actividad di Baki den Bario tin diferente bakinan pa asina kinanan desperdicio por wordo deposita pero den un forma separa y den un forma responsabel esakinan lo wordo procesa. Ta sumamente contento di mira con e comunidad ta responde na esaki. Den e simannan nos dilanti lo ta bay tin mas actividad di Baki den Bario den diferente di e barionan rond di nos isla. Mi ta haci un yamada un biaha mas na e comunidad di Aruba pa ban haci uso di e oportunidad akinanan. Bo por bin trece bo desperdicio separa completamente gratis pa asina kinanan e por wordo procesa den un forma responsabel y asina conhuntamente como un Aruba nos ta preveni cu e desperdicionan aki por end up den nos naturalesa y un danki na tur e organisacionnan cu ta participa y tambe mi kier a gradici tur hende cu ta contribui tambe cu Fundacion pa nos Comunidad pa trece articulonan cu kisas abo no tin uso mas di dje pero si un famia den necesidad por haci uso di esaki pa duna nan un otro bida y Fundacion pa nos Comunidad t'ey activo na tur e bakinan den bario pa asina kinanan e ciudadanonan por trece e artefacto, articulonan pa un famia den necesidad por haci uso di dje. Sigui atende y mira e schedule wak riba e plataformanan social pa asina kinan abo ta informa ora e actividad di baki den bario ta den bo bario.